Leviticus bung 5. Khelhna thillat a poimohna thubuaite. Huan kuapeuh thil a muh hiam, thil a zak hiam a dia theihpih ahi a, kichiamsak mi aw a zak a leng gen nuamlou a thil a hihkhelh leh a thulimlouhna moh a po ding. Kuapeuh in thil sianglou himhim, gamsa sianglou luang hiam, gan sianglou luang hiam, a vak thoh a ganhing sianglou luang hiam theilou a a khoih khak leh sianglou leh mohtang ahi ding hi. Mihing leng a sianlouhna bangpeuh hi hen aw, a sianlouhna theilou a a khoih leh a theihkhiak hun in siamlouh a tang ding hi. Kuapeuh in thil hoihlou hiam, thil hoih hiam hih dia a kam a theilou a a kichiam zialzial leh a koi a bang hitaleh a kichiam zialzialna a theihkhiak hun in siamlouh a tang ding hi. Huan hichi ahi ding a, hiai thilte khat a leng siamlouh a tan chiangin a khelhna a puang ding hi. Khelh thoihna dingin belam hon laka a nu belamnou hiam, kel hiam, a thil hihkhelhsa man dingin Toupa kianga lat dingin khelhna thoihna a hon tawi dia, siampu in khelhna tungthu ah kilemna a bawlsak ding hi. A neih in belamnou a chin zoh kei leh Toupa kiangah lat dingin a khelh man dingin a khelh thoihna dingin vakhu nih hiam, vapalnou hiam a hon tawi ding ahi. Khat khelh thoihna dingin, khat pen halmang thillat dingin siampu kiangah a hon tawi dia, aman khelh thoihna dingin a lan masa dia, phelkhap louin a ngawng ah a lu a hek tan ding hi. Khelh thoihna sisan maitam pang ah tamlou a theh dia, a sisan om lai teng maitam bul ah a tak kangsak ding hi. Hiai khelh thoihna ahi. Khat pen dan dungzui in halmang thillat dingin a lan dia, siampu in thil hihkhelhsa tungthu ah lemna a bawlsak dia, ngaihdam ahi ding. Himahleh vakhu nih hiam, vapalnou nih hiam neih zoh kei leh a khelh man thillat ding leh khelh thoihna dingin tangbuang nel dimdem ephah mun 10 a khen mun khat a hon tawi ding hi. Sathau a buak ding ahi kei a, a tungah begaw a koih ding ahi kei. Khelh thoihna ahih ziakin siampu kiangah a hon tawi dia, siampu in theihgigena dingin a pham khat a la dia, maitam tungah Toupa adingin mei ah thillat bangin a hal ding ahi. Hiai tatlek thoihna ahi. Huai thil lak a a bangmah leng a hihkhelhsa tungtang thu ah siampu in kilemna a bawlsak dia, ngaihdam ahi ding. A om lai teng tangbuang thillat bangmah in a siampu tantuam ahi ding, a chi hi. Ditkik nawnna thillat. Toupan Mosi a houpih a, kuapeuh in thil a hihkhelh a, Toupa thil siangloute a tunga a khelh khak leh a khelh thoihna belamnou laka belampa gensiat bei mun siangthou sekel bangin dangka sekel bangzah hiam gun a ngaih tatlek kithoihna dingin Toupa adingin a hon kai ding ahi. Thil siangthou tunga ana hihdiklou khitsa pen a din dia, a mun nga a khen mun khat a behlap dia, siampu a pe ding ahi. Huchiin siampu in tatlek thoihna belampa in kilemna a bawlsak dia, ngaihdam ahi ding. Kuapeuh in thil a hihkhelh a hihlouh dia Toupan thu a piakte khatpeuh ahihleh thei kei mahleh siamlouh a tang himhim dia, a thulimlouhna moh a po ding ahi. Belam hon laka belampa gensiat bei aman kilawm hun tatlek thoihna dingin siampu kiangah a hon kai ding ahi. Siampu in theiloupi a hihkhelh khak tungthu ah kilemna a bawlsak dia, ngaihdam ahi ding. Hiai tatlek thoihna ahi a, Toupa ma ah tatlek mah ahi, a chi hi.